Maya paabak po kekongan ama kiramdam karing radyo at manalbe king katamong online live streaming. Pag masusyan tayang ngeni ing banal a misa para king Miyerkules Santo, Miyerkules kilubning malelto. Para po karing kapagnasan iyabe tala kaniting misa. Para king kapasalamatan ng Carmelita Milet Ocampo, ampo ing kayang familia, Linda Gadi David, St. Francis Academy, Tulabing Family, at Orlando Gatdula. Para king kebaitan ng Most Reverend Roberto Malyari Didi, Nico Delaine Sebastian, at Mark Raven Aquino. Para king anibersaryo ning ordinasyon king pangapari ng Most Reverend Roberto Malyari Didi, Reverend Monsignor Edgardo Pangan, at Reverend Father Marianito Malyari, at para king malagwan ng Kapaldanon, Merly Pascual. Para king kaladwan ng Most Reverend Cesar Maria Guerrero Didi. Ingkekatamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimunaneng Reverend Father Ronnie Dicao, Kura Paroko ning Parokya ng San Matias, King San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Abe-abe tayang ikantangeni, ing dalit a pamuklat. Sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Abi-abi tayong iyang pangiting banal na misa, pamisan pang aduan king Diyos, ing grasyang makibat, karing kaya katamong kayaduanan. King lagyunan ning ipa at ning anak, at ning Espiritong banal. Amen. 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 Ingginuman tabeya kaya kayo. At kekaanti mo rin. Maya pa abak po kaya kongan. Maya payabak po, amo. Panabayay po may naya kong bagya. May traffic po. At panibat ko bali, ako po ba't parokya. May yapan kong minuli bali, nabengi, uling ala akong misang abak. At kanina naman may galmusal. At ako siguro in-expect itang medyo mabayating traffic kaya rin delanan abalin kay Mexico. At misan pang kaniting misang daraon tamo, makapalong kaniting Malialdo, particular kaniting Miyerkules Santo, adon ng grasya man maging mabungay, iting kaya katamong pamagmasusin ng Malialdo, at misan pang gaganakan, ing pamaylasan ng Gino, kabiyaning kayang kamatayan at pamanyabing mebye, kaniting Malialdo. At adon ngayon, grasya ng Diyos, ing tim-tim tang pamanalangin, batamong milinan sikanan, tetagan, ampong kapaldanan man kanita yung kaburian ng Diyos yung parati tamong apamintuan at king oras ning tukso etamo painabo niya makanya nakatamong dinan sikanan at tetagan kapaldanan ng Diyos. At ngayon king pangatipon tamon ting pamilya ng Diyos kambening kapanaligan ipaniga po tamo yung patawaran ng katamo ng ipa uling mitmuyak king kamo ampong ganaka. Ginoo, pakaluluan mo kami. Uling mi kasala kami keka. Ginoo, pagit may kaya kaming pakaluluan po ang lugod mo. At ibiya mo ke kami ing kaligtasan mo. Ing Diyos sa lubos mayipaya, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye alanangga. Amen.
Manalangin tamo. Po'y paming mayupaya king kaligtasan na akekang belangkas, ing anak mong Yeso Kristo tinggap ning krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngini mira na kayanan kami king ligaya ning kayang pamanyubling mebie. Uling mabibiyayam pon mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king ngalanangga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Tiro na ko ning Ginong Dios, nung nano ing sukat kong sabyan, ban apasik nangan kula, ring mi babayatnan. Diri na kong sikanan, balang abak, ban itang turo na kakong pakiramdaman. Dinina na kong pamanalastas ning Ginong Dios, at eko linaban o ginulot king Ginoo. Inarap ing gulot ko, karetang mamatbat kaku. Eko lasebatan, inyang ininsulto dako, inyang sepulyot da, ing balbas ko, at pigluran ing lupa ko. Dapot ing insultura, naku anano balang, uling ing Ginong Dios, yang kaku babye kasaupan. Siniknangan ko ing lub ko, ban api bata ko la, balo ko king emil ako ing kakong dangalan, uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king alakong pamikasala. Ating masikanalub bisang mandalum kanako, paborenyong munta kami king husgado, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginong Dios, yaing mismong magdepensa kako, ninungeni, ing makapatune, king mikasala ko. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Dios. Ginoo uli ning maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, insultuan dako, at tutukong menga pakarine. Mengari kong aliwang tao, karing kapatad ko. Anti kong dayuan, karing kayabe ko king bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ko king bale mo. Bala mo api ami kakaluko king puso ko. Ing pamaglibak dake ka, kanako digpa. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King pamaninsultura kako, mispakyang salo ko. Tutukong ala ng akarapat, kalungkutan ingatsu kako. Manintun kong dumame kanako, dapot alame tungman. Mamatula kako, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, lason ing karelang dinwang. Inyang mau ko, ing binyera, inuman amaslam. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyuning Ginoo, king kanta kakuyang puryan, parangalan ke at pasalamatan, panakit ding megipit, kaniti tumulala, at ding king Diyos sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginoo, kayang pakiramdaman, ing saingsing ding atsu king pamangailangan, at enalakwan, detang kalugurana, atsu king sukulan. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Parangalan tayo ing mayap a balita. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Ing ginuman tabi kaya kayo. At keka antimurin, Pamamasa ibat king maya pabalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo.
Kanito, ing metong karing 12, itang minagban Judas Iscariote, may kikit siya karing pamuntok daring pari. Nga nang kinutang karela, nanong ibeyo ka na ako nung sopan na kayo makarakap kang Yesus. Bayaranan deng at lungpulong sa laping pilak. Manibat na kanita, menon neng oportunidad ni Judas, ban apagtaksila ni Yesus. King mumuna ng aldoning piyesta ning tinape alang lebadura, linapit na ring alagad ng Jesus at ngarang kinutang. No ka rin mo buring isadyami para kaya kay nga puna na ring pamaglagpos. Nga nang may kibat karela, puntalan niya itang metong nga tao king syudad at sabihan niyo kayo, ing maestro, sasabihan ng oras kumiras na, buri kong pagselebran ng pamaglagpos king balemo, akayabi ring alagad ko. Dapat na ring alagad ng penabili ng Jesus karela at si Diara ing apunan para king pamaglagpos. Inyang may bengi, no? Linuklok yang menga ni Jesus, akasulo daling 12. Nga ng Jesus, kabang mamapunla, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, pagtaksila na ako, ning metong kaya kayo. May balisa lalob ding alagad, kaniting sinabi ng Jesus, ing metong at metong karela, kitang na, Ginoo, ako. May kibat si Jesus, itang mitiltil king tinapi na king pinggan nabi ako, ito, iyang magtaksil ka na ako. Arapan na ning anak ng tao, ing kamatayan na, antimoy sabihan ding kasulatan, dapat makalunas na itang tao maging kasangkapan na ning pamagtaksil king anak ng tao, mayap pa, ing ene, mi bait. Kanita Judas amig taksil kang Jesus mig salitaya. Ako galang, ing amanwan mo, maestro. May kibat si Jesus, ika na mismo, ing sinabi. Ing mayap ng balita, ning Ginoo. Kapurian keka, O Kristo. Aranasan tanang po kaya king bitang may nga pasubuta mo king metong abage. Ako may katapilan no, king online no, potang mag-order kang metong abage at potang i-deliver de. Pala legit fake yan. Kawangis mo nitang metong in-order ko, isipan ko mo makasawap yaban kan tami baba ko sugar. O tatang deliver no, milano ya kayo mo. At fake ya pala. Kaya tang misa naman, min-order kong medyas. 20 plus la pa mo. Malatila, mas kupla ka na ako. Bigbibay, mahampore ng pangunakan. Ilan ang ginamit. May pasa karela. Pero mas makalungkot din. Ang alawang kwento na rin ali, wapopost na king Facebook. Order lang cellphone, yung deliver na batuya. Masakit nung minsan na, lalo na yung naman kilala itang kasabi, maliyari kang mga pasubo. Makanyan tayong labi ng kwento king Ebanghelyo, metong karing alagad ng Ginoo, lupa yung mga pasubo. Judas. Anyang makikita ka rin pamuntok na rin pari, nga ng mengutang Judas Iscariote, nanong ibiyo ka na ako nung sopan na kayo makarakap kang Yesus. At agpangking Ebanghelyo, ni bayaranan niyang 30 sa laping pilak. Anyaman ibat kanito, benintun ng oportunidad Judas ban apagtaksila ni Yesus. Kaya ni pa namang Ebanghelyo, anyang maganap yung tawling apunan, Yesus mismo pisyag na metong karing alagad na ing magtaksil kayo. Anya metong at metong may pangutang Ginoo ako. Nung aman may mayang senyales ing Ginoo, patungkol kitang magtaksil kaya, ing mitiltil king tinapin na king pinggan abe ako, itayang magtaksil ka na ako. Ganang may nga manong Judas, ang magtaksil kang Jesus. Ako galang ing aman mo, maestro. Ika na mismo yung sinabi, ganang may kibat ng Ginoo. Ene pa naman lubusang pigtaksilan, Judas Iscariote ng Ginoo.
Nung man may bayaranan ng 30 pirasong pilak. Pwede pa namang murong eh. Pero lupang pepay subuya. Uli may nabuya king tukso. At 30 sa laping pilak. Iting meging tukso. Anya may nga pasubuya. Judas Iscariote. Panagkat nagkakatamo ning ebanghelyo, kaniting kayakatang pamigunam, king bie, iwasan tamong mga pasubo. Isipan ko mo, ano mo kayang itang pamanalangin ng Yesus king mula ng Getsemani, may rapat siya ba itang tauling apunan? At ano mo kayang kaya bene Judas Iscariote, anyang manalangin niya king mula ng Getsemani? Uling kanita siya biyanano ng ginure ng alagad at ikina, manalangin kayo, bakong emanabo king tukso. Pero linawi ako rin ng kayabi ng ginong menalangin king Getsemani, at lula mo ka rin kayang alagad, at ninuila, Pedro, nino pa rin ang kadwa, Juan, itang metong nino pa, Yandres, ako niya tatang, aga na ka. Yung punto ko mo, kaya na naman pala yung Pedro. May sabihan na niya yung Pedro, manangadi kayo, baka manabog yung tukso. Pero nanong gawa ng Pedro? Wari, lingad ng may katapilang ulit yung gino, may katatlo. Bayo tinulaw king manok. Itaman nung lawenta mo, 3 beses, doon yung sabihin talagang may nabuya naman kayang tukso. Pedro, uli namin kanitang takot ng potayaman, may pahamakya, anya ikuha ng lingad ng ginong. Pero atin niyang pamikatagon, Pedro man kanta, murong, magbayo isip, at pa'y subo. Pero nung minsan, mapalyaring, may pasubo tamo, king meto nga bagay, at iting metong ng paganakang binyan, ng gino ka rin kayang alagad, manalangin kayo, baniya kayo manabo king tukso. Mekad makanyang tayang lawen, iting malyaldo, panahon niya ng pamanalangin. Uling bukod king kakatamong pamanyimba, king misa, dakala pamigatagon, mekad ka iting malyaldo, ing makapanalangin la, ing talasal pantaya. Dakal ding bibisita ka rin pisamban, awasan tayo iting bisita iglesia, at magmisita lang 7 pisamban, at iting pamigatagon mo naman, bangata makapangadi. At kitang pamanalangin na ito, maging dalan man kanito, manabo king tukso, yung balang metong kaya katamo. O yang naman din, magaganap ngayon pabasa. Although ating makapost ng Facebook, 5% mamasa, 95% ka na sopas. Makipanganla mo. Sa itang pamikatagon, na sana pagkikuha ng samantalanan, ing makapanahimik tamo, migunam manalangin. Although ining malyaldo, may karing adiwa naman, sa samantalanan dyan naman, gagawan ding bala mo, bakasyon ding adiwa, long vacation, at posibleng mag-enjoy no ring adiwa, karing mga santing resort o karing beaches. Pero masanting ng paganakaniting kapag masusyan, samantalanan tamo iting pamikatagon. Manahimik, migunam, manalangin. Man ganito, king pamanalangin, kawangis ning pinagkat ning gino ka rin kayang alagad, batamong manabo king tukso. Uling kabud may nabo taking tukso kanita king biye, sigurado tamong mga pasubo. Mapalyaring madalas tayong damnaman itang kasebyan patungkol kayang kasal, pakiwangin siya kayang maparing nasi, no? Mo niya mo kabud subo, kay ba't kabud mo niya mo yapsa. Kaya kailangan maging maingat. Nisip tamo, nung nanuman yung kaya katamong gagawan, at mas masanting yung manalangin tamo, ban kanito, may dinang sika na natetagan, at makanyang tamong epay nabo king tukso,
at king be, aywasan tamo ing mga pasubo. Adon ngayon grasya ng Diyos, ban pakibatan niya iting panagkating kaya katang pamigunam. E tayo apusan ni Judas Iscariote, king be, iwasan tamong mga pasubo, inya mga dit, king tukso, e painabo. Manahimik tamong inikim ako'y na pinandit. Papaliharing atin tamong kanya-kanyang kainan at madalas ka rin nakatamo kuwanan ning mapanukso. Sana din na nakatangsika ng tetagan ng Diyos at kaniting misang daragon tamo pamikatago niya itiman kanito king pamanalangin tamo tamo manabu king tukso at makanyantang aywasan king kaya katang pamibiyabye itang mga pasubo tamo naking banantaw di pwede tang mipahamak o po ta pwedeng ating aliwang mipahamak kawangis ning depat ng Judas Iscariote. Minarap yang kasakitan, kamatayan ing Ginoo, king kayang pamanganyaya, uling pigtak sila ning Ginoo, uling king tukso, pepay nabuya, at makanyanyang mga pasubo. Mayapan tamo, king kaya katang pamibiyabiyem, mga dit king tukso epay nabo, bat king biye, aywasan tamong mga pasubo. Talakad ko po ngini para king panalangin ding malda. King nagyuning kayang pamayla sa maniga po tamo king Ginong Yesus ban pakiramdamanin kaya katamong panalangin nga tamong manalangin ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Ganakan mo kami, Ginoo, king kekang kayarian. Menalangin ka, king Getsemani, at mipawas daya, para karing daralan kasakitan, antimurin ding biktima daring gera, ipanalangin taking Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Deka panda ka anting metong a kriminal, para karing alang kasalanan, ames sukol, at emirinan katuliran, ipanalangin tala, king Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso, king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu, king kekang kapatawaran, ipanalangin taking Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Dinawon me ing kaladwa mo karing gamat ng ibba mo, para kaniting komunidad, amanalig keka, ipanalangin taking Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe, kaniting kaorasan, ring kapagnasan aparalada, ring kaya katamong talapakiramdam king radyo, at talapanalbe king online streaming, karing mayayaliwang programa ning kaya katamong radyo, at ring makapasubali ng kapagnasan, ning radyo ning kaya katamong Arkidiocese, iyulino sana, king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong meyango nabye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kaya kang kayarian. Banking oras ning kapagsubukan, balang metong kaya katamo, may kapami katagon sanang manahimik, migunam, bigit lalo na manalangin. Ban kawangis da ring alagad na Sebiana na ning Ginoo niyang mga diya king muna ng Getsemani ni Pedro, Juan at Santiago. King kaya doon na ning Ginong manabo king tukso, inyawad ng manalangin la. Yakan iting pamanalangin tamo, makanyan tamo naman sanang manabo king tukso at king biye aywasan itang mga pasubo nga tamong manalangin. Ganakan mo kami, Ginoo, king kekang kayaryan. Ginong Yesus bisa keng manatili, siping mo at talakad lene ning krus. Ituro mo keng mikatetagan ban misa na yaldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alanangga. Amen. Dali tamo po para king pamagsadya karing ahin.
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo, matanggap ya arapaning Diyos impang mayupayang totoo. Tanggapanes sana ning Ginu iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo, at ning mabilog ng banal a kapulungan. O paming miglalang tanggapan mo reting ayin na yampang mikekakabang pagmasusyan meeting misteryo, ning pamaylasat kamatayan ning kekang anak, birakayana na keman sana king biya alanangga, aping tagumpen na para kaya kami uling yung Ginu, manggaman king alanangga. Amen. King Ginu man tabi ya kaya kayo. At keka antimurin, Dita siya laring puso yo. makatas na la, King Ginu. Pasalamatan tayong Ginu, adios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid, sukat at makakabusing pasalamatan na kang sablang pinandit at numan ka rin o Ginu, banalay pa mayupayang tutut, alananggang Diyos, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Miyanilag na kaya kami kayang pamaylasat, pangasubling mebye, mararagin ng dewa kan kapamilataning kayang katapatan at magaganap na ing pamigaganak aking pangayanib miki meto yatong kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristo ring anghel ka rin banwa, iyang pangdaing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang alalang kupas magsaya arapan mo, makianab sa insiwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Ikapining banal oy pa, iking sibul ning kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu munti mo titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan at para kaya kami gawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Heso Kristo. At tandanan mi pakanitang beng mi panganyayaya, at bayon ako sang loob dinawaning biyan aking pamaylasampon kamatayan na kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang niti ka ring disipulo na nga na. Kuwanan ye iti kayong anat kanan ye, uling iting katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni nga punan kinwaning kalis, pasibayo, pepasalamatan akat pinuri, dinwang niti ka ring disipulo na nga na, kuwanan niya iti kayong anat minum kayo kaniti, uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayon pon nalananggang tipan, amibubu para kaya kayong pon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan. Daptan yu iti, king pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayo po'y misteryo ng kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si
Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Inyangining kaganakan mi o mapamakalulong ipahing kamatayan ang poning pangasubli ng mebye, darawd miya kaya kayo yung tinape ng biye ang poning kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya kayong pepalyan mo kaming matampang talak at arapan mo ang ponsumuyo kaya ka. Ikaming sanang misudusulot king katawan ng pandayan ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ng banal ay Espiritu. Ganakan meway pa ing banal kapulungan mo makalaganap king meto yato, ban mi ganap king dugod, kambiyan ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Arsobispo mi kambiyan ng Pasiano, kaya kaming Arsobispo Emerito, ing kapariyang kabampangan ading sablang paring pondiakono, ading sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapadad ming minuna ng Pepe Inawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, idala mo la, at ding sablang mayang unabye, king pakalulu mo, kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawin mo kaming ang karapat dapat magkamit king biyalananga, pan kambiyan ninyo ng Birhen Maria, Induning Diyos, kambiyan ng San Jose, ing esposo na, kambiyan ninyo ng Apostol, kambiyan ng San Fernando, San Gabriel Arcangel, at kambiyan sablang banal, ami biyebye, kalugod-lugod kaya ka, king kaya ka, baning panawon puryan, apuryan ang pon, apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingala nangga, pupurian dakat parangalan, manggaman kingala nangga. Amen, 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 amen. Papalyari ping mi pahamak tamo o tingaliwang mi pahamak gustong king biye mga pasubo tamo nya pakikwanan tamo nga doon ng grasya ng Diyos king pamanalangin king tukso kaya tamo manabo ban kanita king biye iwasan ing mga pasubo tamo at mi pahamak itamot pati na ring aliwa pailalam ngini king kaburian ng Diyos ni kaya katamong kaya donan maustag ngipat ngini kanteng panalangin at tiro na kaya katamo ng Ginoo. Manaming sumasalangit ka sa mahinang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang naan mo. Dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yayang mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling keka, ing kayaryan at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alananga.
O Diyos sa impami, ginawing Yesu-Kristo, sinabi na kaling apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik ng ding kasalanan mi, tuning pansinan mo yung kasalpantiyanan ng banal ang kapulungan mo at pamayapan ng ponpisan metongan may agpangking kaburian mo, ikang mabibiye ang pon mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sa kapilan man kaya kayo. At keko At antimurim. timong anak ng Diyos, ning kapayapan, pugayan tayong metong at metong king waga, ning pamisa metong ang timong mikakapatan. Kapayapan po kaya kawan. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyan mo. Pagkalooban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyan mo. Pagkalooban mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyan mo. Ibigay mo kay kami kapayapan, ibigay mo kay kami Dio ing kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato. Lumapit kayo kanako ikayong sablang mapagalampon kababayat na at dinanda kayong kapainawan. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iagkasmiyaing amano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen. Ingino at suya busal mo, sapat na kabod mo, Ingino keka, Ingino at suya busal mo, sapat na kabod mo, Ingino keka, Ingino at suya busal mo, sapat na kabod mo, Ingino keka, Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online streaming, makatanggap communion king physical aparalan, abayan da kayong ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko,
Sa salpantayanan ko king atsyuka, king kabanal-banalan as sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na, ningyening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayapayang Diyos, ang Eucharistia, papasyag na yung kamatayan ng kekang anak, palabungan mo sana yung kekaming kasalpantayanan, king magligtas ng upaya, at pasiknang mo sana yung kekeng kapanaligan, king biye ay pangako na, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Adon tat bakalan ng grasya ng Diyos, lalo na't nung minsan mapalyaring atin tamong agawa na pwedeng makapagpahamak, karing aliwa o kaya katamo mismo, kanya maragulabagi, na aiwasan tamong itang aranasan ng Judas Iscariote, ing mga pasubo, niya pakikuha ng tamong mga di banking tukso, epay nabo. Adon mo naman ngayon grasyang pakayap ng Diyos. Ban ka nito, busal naman ng sakit, panamdamang physical, emotional, psychological, spiritual. Eta mo naman pay Saul, king tukso. At medyan pang pamikatagon. Itang dapat kaya katamong daptan, karing misyon tamong gagampanan. Ing ginuman tabeyo kaya kayo. At kekanti mo rin. Ito ko yung rimuntukit na duwaning grasyang pakayap ng Diyos. Malugod at mayupayang Diyos. Balang metong kaya kami ating kaya doon ang hinarap kaniting misang kaya kaming tarawon. Banking lugod mo't pakaludo. Kapanulan ming iti maramdam at mi pakibatan. Baka kaming mi pakayap kambering pamilya at pakamalan mi. Tapot king lugod mo't pakalulu, adon mi mo naman ng grasya mong pakayap. Bana naman ng sakit ming panamdaman na physical, emotional, psychological, spiritual. Ijan kaming pamikatagon, akamtan ming malagwat lubos sa kapaldanan. Ban kanita, ako kaming gampanan ng kaya kaming mission. At itang dapat, yang kaya kaming daptan. At maging maingat mo naman, ba kaming emanabo king tukso. At karing pamikatago na babiye mo, ingay kami naman mga pasubot, may pahamak kami, makanyan mo naman ding aliwa. Pailalaming anything, kaya doon miking kaya kang may pakaburian o Diyos. Pakayapan mo kami, dinan kapaldanan, kamera naman ding masakit ang miyembro king pamilya, karing kamag-anak mit, kakalugurang masakit, maging karing aliwang imi manano, balang nga mapangadi mo naman, balang may paldan at kumayap. Lalo na rin kapatid ming avid viewers, listeners, iting radyo ng Arkidios in San Fernando, Pampanga, kariting miyaliwang programa at migit lalo kanili may isang yampang mi keniking WBL 91.9 Bright FM, ing maging kasangkapan iting misang darahon mi at maging ding miyaliwang programang yampang ning radyo ning kaya kaming Arkidiocese, ban kanita mi bulalag ing mayap mong balita, at may pagkalubo naman ng grasya ban kaya kami munye kapaldanan. Balo mi kaya ka o Diyos alang imposible, uling mayap kat mayupaya, at king lugod mo't pakaluno makayan mo kaming pakayapan. Adon miti o Diyos king lagyo ng Yesus sa ginumi. Amen. Labing adong Jesus. Jesus, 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 Jesus. Patuloy ng San Fernando. Ipanalangin mo kami. Patuloy ng San Gabriel Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Jose. Ipanalangin mo kami.
Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo Santo Cristo kami. del Perdon y Caridad, Pakaluluan mo Kristong kami. Dibinong Talapakayap, Pakaluluan mo Sagradong kami. Puso ng Jesus, Pakaluluan o mo pakayap kami. ng pusong Jesus, Pakaluluan mo kami. tatlong Jesus, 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 Jesus. King Lagyo ng Jesus, diyan mo kaming kapal na Diyos at pakayapang lubos. King Lagyo ng Jesus, pagkalubing grasyang makibat ka rin kaya kaming kaya donan. King Lagyo ng Jesus, pagkalubing grasya ang makaparikil, ban King Bie, iwasan mi, ing mga pasubo, inya mga diket, tukso, King tukso, epay nabo. Makanyan mo kami ngayon panuanan, O Diyos, bendisyonan. King Lagyo na ning ipa at ning anak, at ning Espiritong banal. Amen. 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 Umena kayo king kapayapan. Salamat king Diyos. Salamat. Dakal pong salamat at maya pagto po kay Kongan. Sa